Ayun na, open mo na. Ayun na, ayun na. Ulit, oh, next, oh, next. Oh, open, open. Ano yan? Ano gagawin sa chuchu? Ito na. Nalaglag. Okay na. Oh, open mo na to. Open mo na yan. Ito muna, ito muna. Open mo muna yan. Open mo yan. What's that? Say please muna. Mama, please. Say thank you. Thank you, Mama. Oh, dito ka tumingin. Nandito ako. Oh, thank you, Mama. Welcome, Lia. Oh, what's that? Ano daw yan? Up mo, up, up. Oh, pindutin mo yung tit. Pindot mo yung tit. Bite. Babait ako ni Kroko. O, ikaw, pindot mo. Pindot mo yung tit, pindot. Wag yung tit yung pindot mo, pindot to. One. Kinabahan. Ayun. Ayun, kiss-kiss pa niya. Crocodile. Hag-hag nyo pa. Love-love crocodile. Pero parang ano yung crocodile eh. Naiwan yung katawan. Parang... Coco! Row, row, row your boat gently down the stream. If you see a crocodile, don't forget to swim. Ano ito? Next, oh. Bukas yan. Pinapit mo kasi eh. Huwag mo na yan, ano yan. Sticker. Okay na, thumbs up na. Oh, babay na, babay na. Babay na sa camera. Bye-bye. Li! Bye-bye guys, sabihin mo. Oh, flying kiss, Lakasan flying mo. kiss. Lakasan mo. Bye guys. Lakasan mo. Lakasan mo. Nalibang na.